oleme siis tulnud järjekordselt väiksel viigile, küll see kord teisele poole. Ja mina üldse õnge täna kätte ei võta. Mul on sellised haigusnähud veel jaanipäevast. Ja Reet proovib siis selle aasta jaanipäeva kogrega ära püüda. Eelmine aasta sai teiselt poolt püütud. Aga see kord tuleme priskemate järele. No, tuul on teisel pool. Laine on päris suur tegelikult. Tuul on jah teisel pool ja hästi palju maltsa on ka, et üks juhtu sai korra vaadatud. Aga vaatame, mis ja, tuleb. Kell on siis muus hommikul, nüüd juba läbi ilmselt. Et sai korra ühest teisest kohast ka läbi käidud. Aga jah, vaatame, kuidas siis siin vaikselt minema hakkab. Nii Reet, millega sa siis püüad? Maisiga. See vastus tuli nii kiirelt lihtsalt. Tegelikult siin on näed natukene manti. Manti on, aga ma praegu nagu vaatan. Siis kena. Mina toob kahv. Oja siis. Okei. Okay. Ära lõpake. Ei lase. Et siin on. Teeb vaikselt mängu küll. Ta on siin juba ju. Oi kui ilus. Ossa, see on mu rekord. Et Ossa. Jah, Reet tõmbas siis ilusa kala siit välja. Oi. See on tõesti üle kilo. Ossa, pois. Mm. Jah, et võtame veel mõned või? No tavai. Kaalu meil vist kaasas ei ole. Ei ole, ma tahaks ja. Seda kette saada nüüd siit. Et see jälle see Jaani eelne aeg, et kohe Reet hakkas saama midagi. Vähemalt selle aasta see eesmärk on saavutatud. Jah. Oi, see on ilus. Nii ilus, et ma ei oodanki. Ja see on päris ilus. See on rekord. See on ikka nagu... Seda saab hiljem ära kaaluda. Elakas, võtku ilus. Kui kuldne. Tohutu ilus. Jaa. 2 hours later. Vahepeal siis murtsin oma lubadust, et mul on õnk sees. Reet tõi. Ta ei luba mu niisama passida. See sai kogre. Ma ei tea, mis on. Ma ei saa veel ära. Oota. Ma... Kahv. Üks ta niimoodi käib, et see olis kivega aru jõun. Ja... See... See... Ta on siin... Ja kus palju on mis, mida ma edes nii annaks ära ka? No, ei saa ilma. Ei saa. Siin vahepeal tõmbab siis särge välja jälle. Väiksed lutikaid. Aga meil särjem viskame kõik tagasi. Sellega pole midagi teha. Jah, aga hea on teada, et... Aga üldiselt siis seda juttu polegi rääkinud eile, käisime siis natukene Pärnut avastamas, et Olev näitas meile mõned kohad ära. Oleme siis Reiu jõel, nagu ma olen aru saanud. Ja saime siis kätte paariks tunniks, paarikümneks minutiks sõber Olevi, kes meile on tutvustanud siis Pärnu kalastuskohti ja siis hetkel me mõtleme välja, et kuhu minna täpsemalt. Suur informaator. Jaa. Et väga hea informaator. Reetur selline, jah. Ei ole reetur. Jälle. Thank you.
ennem kui ta siin jälle Norra poole sätib uuesti. Sealt me ei saanud midagi. Ja et ja seal üks mees ka istus vanem ja ta ütles, et ta oli ka seal tükk aega istunud ja mitte midagi saavad, et vaatasime lihtsalt mingid kohti, et kuhu siis saab, ma ei tea, koha püüdma minna või kus pidi latikat olema? Latikat ka, ja et kõvasti pidi latikat olema, aga tegelikult kaks väikest ahvenat oli näha ainult. No jah, eks see kellaaeg on ka õige, pigem oligi selline väikene väljasõit. Aga saab tormi kahjusid teha, siis aa, jah, see oli toril, et tormi kahjudest oli ka seal puud kõvasti räsitud. Ja sul läheb kork mööda maad. Jälles. No, suured särjed on siin, jah. Kes tahab särgi, ilusad kuldsed särjed. Kuldkala on selle nimi. See on nagu tõeliselt kuldkala. Kuldkala. Kolm et soovi. Kala, jah, et siia tegelikult kolm soovi võiks olla see, et järgmine toogu üks ilus koger. Kolm soovi, toogu üks koger. Ja ilmselt nad selle vee värgi pärast siin rohkem ongi, et see ajab kogu aeg seda toitu üles. Ütles, mingi mees on ka oma lapsega siin, et selles suhtes nemad said ka siin juba haugi. Aga meie täna ei ole üldse haugi pärast, meil vist see haugi mõõt on mõneks ajaks täis, aga suve unnasi lähme kindlasti panema. Aga hetkel tulime jah, puhtalt kogre pärast. Sina on ka nii vakka. Ta streigib. Et mul nagu ikka suudan mingid asjad kuhugile taha jätta ja ärki. Kuna meil täna nagu siin mingit erilist seda kala, me ei taha seda väikest särge, et tundub, et kaks kokre või kolm kokre vist on läbi käinud, ütleme, et siuga raskemad või? Jaa, ühe võtsime kaasa, teised läksid ära lihtsalt. Teised läksid ära, jah. Aga jah, mul on nüüd see maid siin kinni, ma ei tea, kui sügavalt siin läheb. Aa, siin on päris palus all, siin on kõik terava. Aga noh, näed, palju ei tea, mis siin ennem kätt. Et siis siin kohal üldiselt lõpetame. Ma tahaks kindlasti ära teha ühe sääse, ütle mulle sääsetõrje. Uus sääsetõrje vahend. Ma olen nii laisaks inimesele endisiks sõnad, et tule välja. Et tahaks katsetada, et mis siis paremini võtab. Ilmselt seda näeme kohe edasi ja siis teine plaan on suve unnad sisse panna väikse paadiga. Et näeme juba siis järve peal. Järve peal ja ilmselt seda sääsevärki näete kohe. No nii, oleme siis tulnud metsmaasikaid siin õhtul võtma ja korjama. Tegelen nende lastepõlve asjadega. Aga see selleks, tega ma ei tahtnud mingist maasikatest rääkida, see on väigelt sääski. Ja tulimegi lihtsalt katsetama, kas midagi töötab ka nende vastu, ma mõtlen nagu looduslikult. Pents on muidugi väga hea asi, aga hetkel me teda siin ei ole, aga otse loomulikult on mul nelki taskus, küüslauku ja vaniljet. Kas saab olla veel midagi lollimat taskus, aga need on tegelikult meile kaasa võetud. Ja ma katsetan kõigepealt vaniljiga, et tegelikult peaks olema vanilje puhas, aga äkki nagu, et sa teed tast mingi veesjukse lahjenduse ja siis proovin ennast kurjaks need käed lihtsalt tõmmata üle, aga ma vaatan, kas sääsed siis mu käte peale ka tulevad. Nii. Ma näen, et sääs tuli siia poole, aga sa pead nagu tegelema millegi, aga siis nad tulevad. Ma panen nüüd näkku küüslauku. Joh, Heidi. Ma ei tea, kus küüslauk on. Ma paneks käe peale. Ei, ma pean nagu nii nägu peale. Ma proovin, sest et näkku nad istuvad mul kõige rohkem. Sinne. Kui on
vaatad silma ja oi kui palju maasikaid, oi. Aga mida ma perse peale pean panema? Perse peale paneks kolmandat asja. Aga näed, nüüd nad ei taha üldse mind enam. No, ma olen sääskelt puhas, hüüdlauk. Aga samas on ka nelk, on ja ma täna kasutasin kalastusel nelki. Ma panin nelki, öeldakse, et need nelke, nelki neid teri tuleks käes sügada. Ma olen nagu üks suur maitseainete pudel praegu. Ja et siis need, nagu need aroomid tulevad välja, on ja perse peal nüüd sügama, sööb on perse. Nii, vaatame siis, noh, selles suhtes ma ei tea nüüd, mis milline täpsemalt mõjub on, aga hetke ma ei tunne ühtegi sääske. Nüüd on üks jagu korjatud ja võib öelda, et maasikad maitsevad kas nelk või nagu küüslauk. Vaniljat ma ei tunne. Aga ja nii palju jah, võib siis öelda, et Reet, kes pani ainult vaniljat, ütles, et need läks vähemaks. Aga 100% ära ei võtnud. Mina võin öelda, küüslauk vist mõjub paremini. Siin üks, kaks need ronib. Aga kas jäävad pähe ka mulle? Ei, nad ei taha mind enam. Aga samas ma nagu korjates tundsin, et nad ei hõõrund ennast minu vastu. Ma ei tea. Küüslauku maitse ei olnud kõige parem. Võesõnaga, küüslauk vist tundub, et on parem variant kui kõik need teised asjad on ja aga samas suur tuul ja lõkke suits võtab viimsen ja pensid ja muud säärased asjad. Nüüd. Ah. Ei taha vä. Võt, ei mõju siin mitte midagi.